Hey, Azeh. Cox temp on your face, dog, is it? Umayesanga ndi pala wakumana ndi volcano mabaza uchisi abade ndi volcano level yanga blue band sungafike pa avocado iweyo ndikantiti onene pa avocado dayamba ndi 6L avocados ndikumenya 6-0 Jack Cactus yes I'm a big hero naikadi that's shout out to the bad girl Tigers trend coconuts kumandi basa mkwebwa ndezi zingofa izozi ndine fano wina mpaka na mafinals zaudolo wanga funsa jina ndazi manu ngati mmapopana konkomu kakhala ndazi manu iwe kukhala bambo ngakhale kololomana big up to you Steen James Kolomana limaganiza boss ngakodwe nzima chela ziyanzanu ainuyo anafakale nzima tela zimba atisa babako siningakwire ukapolo kuwatisa babako ine ni moto combat sufulio mpoto mutu ngati sefurio iweyo ni fiti kwa mapapa sulukako ine sunga lidode mixi iweyo silukako kamana tukapaka nikona kango lila nyau kasika fina kule akanika nyau imba za foja mfana yuso jamba jake ndine fana ovaya ndamuja bajamba jake ndinoimba mukasuta nakuonani pajanguka chasokomweya nakupopa ndinoimba mabala aiteloni nanga artisti wanji olofoni aitelo ndima mvera nyimbo zawo nzomvesa chisoni nanga selebu wanji inopanda olofoni ni mpongo achalume inayo ndifupa sungalume usingo sopa ipass ni makwesa per minute not second mwana indi fulaya ndinetela ni muminike umalenga misala zikati zikukundike ndamupela bomba asana update ndimukundike Nimba sajikale flow akwamagizana zoti muzawina nzoti mangu namizana mapaza ngandayala ngati mpasa nde palibe po kampeni apa ndawina kale palibe so za kampeni mukafuna nyimbo zanga mverani pa FM yo mwabwelela dola ife tabwelela femu yo zanga ndizoyela amafuna kuti zidebe of course ndinoimba koma oimba zidebe ndilipa mwamba Kilimanjaro ukukoma ngati nkini ndiri manchalo iwayo ulibe John silanjesi ndine watenya ngati polo lanyesi hey ndiwimba po moti ndili ndi chikhofi makosana wa musawa basi dola ndiwo abasa chikhofi apa sizingayende khozi mwakula basi mwakulati mani musiye izi zogula mabazi Azeh Mw big up Karino Cholo comfort level inayo ndidwale mundipasaka matenda inayo ndidwale sunga ndije ngati biscuit inayo ndikwale ukamva okay akumalize ndikwale pano ndipotela nkhana se paka chere ine magabe babiri ndimawaja ngati ranchi fana iso ndang'ono ndakufunikira punch tingo dog big up to the ghetto Azeh Mw classic music to do original Jenna Stan